Tini ni sitting demonstration belai no success. Tamo hwnmale chwng obo hai kaisa VIP road no chwng sitting demonstration khe buikhe side o chago. Chwng hai main road o chago. Uansugwi naisidi TWF ni dong bwswk tong. Sitting demonstration ani jibono, ani life o 57 years ang ani boyas kwbangma rajniti khai phaikha, kwbangma anchalik dol khai phaikha. Agi rogo chwng sitting demonstration aswk mani side o chago. Phiya ba TWF ni kaisa laibuma, obono swijagwi thanai nangchongo. Sitting demonstration bumung khai wngkha, phiya ba road block. Aboni bagwi ang puilano chini bubagrano belai khe hambai mano. Karon bubagrano hamjakmani bisingtwi, bubagrano borom rimani bisingtwi tini chini bukhuk song tabuk mai ramani jora. Samung pailiya chwng nok brum brum. Hai phano o samung yakungno khibi phano, mo se chwng samung kotor. Chini itihas kwmai thangna nai tongkha hwnwi ani bukhuk song phaimani bagwi borokno belai khe hambai. Tei tini chwng tabuk painani digino thang tongo. Jotono hambai yapharo, no kaham thangbai, nogo thangbai. Chini bukhuk song teibo bangkhamo tabuk paitwi paitwi o sokbai Gondasora rok borok. Karon tamo khaikha police rok chwngno kisa thwngmani hai wngkha. Bo bahai khe chwng sitting demonstration ba chwng saka Astabal o gari aro ongkhor yang tulu. Phiya ba borok Jail Road, Umakanto, yang bo Durga Bosti aro chini chini bukhuk song thangwi ma phaikha. Gari yang lai Astabal. Amoni bagwi chini bukhuk song Jail Road ni simi oro Circuit House ni phainai khe bwswk kosto na, bwswk lama kolok. Aboni bagwi belai kheno kosto manbaikha chini bukhuk song. Belai khe hambai mai rio. Norok jat tai dophani bagwi, chini itihas no rokha khainani bagwi, obo hai khe kosto khlaimani bagwi tini norokno hambai rio. Paiya tai chini choba mok suru se, tei bo chini choba tongo, thansa ma tongnai. Tamni bagwi tabuk swk jora norok je 4ta baji kahinwi nwng chobano yakar kha, tei ki Delhi hasteni khobor message phaikha na, na Tripura government ni message phaikha na? Na, kono message phaiya, kono khobor phaiya, karon chwng puila first time ni chini choba, chwng agino sajak, 4ta jora chwng. Aboni bagwi chwng Tiprajwk bwrwi rok tabuk bo rules mani, rules mani ma bagwi no, bo bahai khe rajnoitik khai, andolon bo bahai khe khai, abono chwng belai kheno sio. Aboni bagwi chwng tabuk se jora niyom bono tongo, rules o tongo. Aboni bagwi chwng chini je Hapangni bwkhaktwi tabuk se jora twi kok salai tongo hinwi simi se sajak to. Kota hapangni bwkhaktwi tabuk se jora twi nong message tamo man tong? Kok salaikha mane no to wngnai bwle. Hwnkhe chwng andolon khaiya hwnkhe to bahai tei borok kebo se andolon khaiya bwle, kebo se abono rinani bagwi kha saya hinwi uansuknai. Kintu ba chwng khai khlaina nai tongphuru phanse chwng thangwi aro phanse khlai khlai tongnai. Swnamna nai tongphuru phanse chwng khai aro hotel swnamna nai khe aro se bwrwi rok thangwi khlai khlai. Abo esa chinta upai kwrwi kha bwle, karon kaisa rajbari no hotel khainani, kaisa place, place no juda, hotel no juda. Hotel o le duniya ni borok thango, chao, nwngo, mui chao, mosa joto khai hotel o. Kintu place to chini mondir. Tiprasa rok ni mondir place. Place bai hotel bohut parthokko. Aboni bagwi no chini mondir no chwng yago yapharna muchungya. Aboni bagwi no chwng protest khaio. Madam, norokni abo sitting demonstration o kebengmung rok de phaikha? Kebeng wngkha obono, no, Astabal o gari rohorliya. Umakanto ni simi, yang Nagarjala ni phai, Nagarjala phainai rok, yang tei Khowai side tei phainai rok, Old Jail Road, Jailkhana ni gana, aro ni simi mui ma phaikha. Abono chini kebeng, yang phainai rok, hatal hatal lai ma, abono kosto mano. Bwswk jora borok bangkha tini bukhukjwk phaimani rok? Borok le onuman no hinwi mano, chwng ek loge bo joma wngwi maliya, karon hachalni borok rok dol sokmaliya ba, 10,000 le ekdom. Bwskang salo omo hai je taisa movement no phaisingtwi khlaijak nai da? Chwng bwskang salo chwngno mungsa oboni solution riya khe teibo choba kotor khlai. Hambai madam.